back to my channel. Jadi di video aku kali ini aku akan unboxing goodies dari style Korean. Tada! Jadi di sini tuh aku ada 3 bag. Mana nih kebalik? Ada 3 bag, 1, 2, sama 3. Dan buat kalian yang belum tahu style Korean itu apa, basically style Korean itu adalah e-commerce yang menjual barang-barang skincare dan makeup Korea. Jadi ini tuh udah pasti trusted banget karena mereka emang udah dari dulu ngejualin produk-produk K-beauty gitu. Oke, sekarang tanpa basa-basi lagi, yuk kita langsung saja mulai ke unboxingnya. Pertama aku akan mulai dari yang dari sebelah kiri aku dulu. Jadi ini aku taruh bawah. Jadi di sebelah sini aku ada Aloe BHA Skin Toner dari Benton. Terus juga ada Heimish Artless Perfect Cushion. Ada Heimish All Clean Balm. Dan di sini aku ada beberapa masker dari Hello Skin Soul yang Juniso. Ini aku ada yang Chewy Elastic Sheet Mask. Terus ada yang Water Splash Sheet Mask. Ada Rich Nourishment Sheet Mask. Wow Soothing Sheet Mask. First Skin Brightening Sheet Mask dan Water Splash Sheet Mask lagi. Terus juga di sini ada Perfect V-Lifting Premium Mask. Ini tuh kayak masker yang lagi hits banget nggak sih? Yang dari Avajar ini, yang kalau misalnya pakai itu kayak mukanya tuh langsung bagus gitu lah, kayak langsung kayak double chin-nya mulai menghilang, langsung lancip kayak cewek-cewek Korea. Kenapa? Oh iya, tirus, betul sekali ya. Jadi kayak langsung auto lancip tirus gitu mukanya. Aku mau langsung cobain ini basah nggak ya? Kalau basah makeupnya bentur, kayaknya nggak basah deh. Lucu nggak sih kalau aku sambil pakai ini terus sambil ini apa tuh namanya unboxing. Jadi kita mulai dari ini adalah Benton Aloe BHA Skin Toner. Jadi ini tuh bestsellernya si Benton tonernya. Ini tuh lebih ke hydrating toner. Jadi hydrating toner ini digunakan setelah menggunakan toner yang pertama yang pakai kapas. Biasanya sih untuk penggunaan hydrating toner itu tidak menggunakan kapas, jadi kayak langsung aja di tangan terus ditepok-tepokin ke wajah supaya kulitnya itu tuh lebih lembab gitu. Selanjutnya ini ada Heimish All Clean Balm Cleansing Balm. Jadi kalau misalnya cleansing balm ini dia tuh bentuknya tuh seperti ini. Dia bentuknya tuh kayak butter begini. Terus juga ngambilnya tuh pakai spatula. Dan walaupun dia tuh bentuknya kayak gini, nanti pas udah kena ke tangan atau udah kita gosok, dia bakal melt sendirinya gitu. Ini kita coba ngapus yang ini ya. Jadi tuh ini ada bekas sisa swatch lipstick tadi. Terus ini masih nggak bisa hilang. Jadi mari kita coba apakah dia bisa hilang. Jadi biasa kalau misalkan double cleansing, biasanya kan pakai cleansing oil gitu kan. Kalian bisa juga pakai si cleansing balm ini. Biasa aku ganti-gantian sih, kadang pakai cleansing balm dulu, terus kadang pakai cleansing oil. Jadi tergantung aja gitu lagi pengen pakai yang mana. Hilang. Hilang, sudah bersih bekas lip swatchnya. Selanjutnya, ini kita ada Heimish Artless Perfect Cushion SPF 50+ and PA+++. Ini yang shade-nya nomor 21. Terus ini dalamnya seperti ini, seperti bentuk cushion pada umumnya. Dia kayak baunya manis gitu. Oh, dingin. Iya guys, dingin. Lucu gitu loh, first impression pas pakai cushion ini tuh kayak dingin. Emang dingin. Untuk satu layer, jadi kan karena kulit aku tuh lumayan tipis, jadi kayak vein aku tuh kelihatan gitu loh warnanya. Dia itu tuh nggak begitu nge-cover, tapi setelah layer kedua udah lumayan ketutupan. Terus dia juga kayak hasilnya tuh lebih ke semi matte gitu, dewy juga, tidak terlalu matte. Dia pun juga ringan banget gitu, nggak berasa berat sama sekali. Jadi ya kapan-kapan aku bikin tes ketahanannya. Oke, update. Jadi ini si cushionnya tuh udah ngeset. Aku nggak tambahin bedak, ternyata matte. Kayak dia tuh finishingnya tuh matte, kayak nggak lengket gitu. Tapi kalau misalnya kalian lihat, dia tuh kayak dewy gitu. Selanjutnya kita masuk ke plastik kedua. Ini ada yang di bubble wrap. Jadi di sini aku ada beberapa produk dari Nasifik dan Benton sama Film Kang Yul. Jadi kita mulai dari Nasifik Fresh Herb Origin Cleansing Water Calendula. Ini karena masih ada sisa cushionnya,
Sekarang kita coba tes si cleansing water ya. Masih disegel. Wanginya enak, kayak wangi permen. Wanginya manis gitu. Aku suka yang wanginya manis-manis. Oke, mari kita coba hapus. Wow, feel so gentle gitu. Tada! Dan aku juga ngerasa dia tuh kayak ada cooling sensationnya gitu loh. Soalnya pas setelah selesai dibersihin, aku berasa tangan aku tuh dingin gitu. Terus selanjutnya ini ada dari Nasific juga, ini Fresh Herb Origin Toner. Ini tonernya pun juga wanginya sweet. Dan seingat aku kalau nggak salah, toner ini tuh adalah bestseller Nasific. Aku nggak sabar buat cobain. Terus ada lagi, ini dari Benton. Ini adalah Aloe Propolis Soothing Gel. Tada! Ini adalah aloe vera gel gitu, yang warnanya bening kayak gini. Jadi dia tuh fungsinya untuk menenangkan sama untuk hydrating kulit. Apalagi buat teman-teman yang kayak habis sunburn kayak gitu, pakai ini tuh pasti bakal lebih ademan. Selanjutnya ini dari Benton, ini adalah Snail Bee High Content Essence. Jadi kemarin pas aku dikasih tahu sama staffnya Style Korean, Snail Bee High Content Essence ini tuh cocok buat teman-teman yang punya kulitnya berjerawat. Snail Essence itu tuh yang kayak ngebantu untuk bikin kulit kita tuh lebih ngeregenerasi gitu. Terus aku pengen tahu konsistensinya tuh gimana, apakah dia kental? Oh enggak, aku kira tuh dia esensnya tuh bakal kental banget. Karena biasa esensnya Snail itu kan kayak kental-kental gitu kan, ini enggak. Terus dia juga nggak ada baunya, jadi buat teman-teman yang mungkin sensitif sama fragrance, itu mungkin bisa cobain ini karena dia tuh nggak ada fragrance-nya, nggak ada bau sama sekali. Terus selanjutnya, ini masih dari Benton. Ini adalah Benton Fermentation Eye Cream. Jadi eye cream ini isinya ada 10 gram, bentuknya tuh seperti ini, tube gitu. Terus dia pun juga nggak ada fragrance, warnanya tuh putih. Kalau di sini sih klaimnya dia tuh ngebantu untuk menyamarkan garis halus yang ada di area mata. Nah selanjutnya ini tuh ada eye cream lagi, tapi ini dari Pyung Kang Yul. Yang menarik dari eye cream ini tuh bisa kita gunakan sebagai lip balm juga. Dan dia itu tuh bentuknya saset. Tada! Di dalamnya tuh seperti ini. Masih ada bag kecil lagi. Dan tuh dia tuh bentuknya tuh kayak kan begini. Jadi ini tuh satu hari satu pack, dan ini tuh isinya ada 50 piece. Segini nih eye creamnya, bisa kita pakai untuk mata sama untuk bibir. Ini pun juga lumayan praktis menurut aku, karena kalau misalkan mau bawa traveling, tinggal bawa aja gitu loh, nggak usah bawa tempat gede-gede gitu. Karena kan kalau kayak gini lebih enak gitu kan, lebih nggak makan tempat. Oke, kita lanjut ke plastik terakhir. Jadi plastik terakhir itu ada Nasific Real Floral Toner, dan ada tada, ini ada cleansing water lagi, ini dari Huxley. Jadi ini tonernya Nasific ya, Real Flower Toner. Jadi kayak di dalamnya tuh kayak ada bunga-bunganya gitu, dan ini tuh yang rose. Karena biasa aku suka pakai rose water kan sebagai toner aku. Jadi pas ini ada kandungan mawarnya gitu, aku jadi tertarik gitu loh. Jadi nanti pas rose water aku udah habis, aku mau pakai ini. Terus juga ini ada cleansing waternya si Huxley. Ini Secret of Sahara Cleansing Water Be Clean Be Moist. Ini packagingnya pun juga simple banget, polos. Terus juga dia itu isinya ada 200 ml. Kalau untuk si cleansing waternya Huxley ini, dia tuh wanginya tuh lebih ke wangi yang fresh gitu. Dan nanti aku tuh bakal lebih sering untuk nge-update tentang produknya itu di Instagram. Jadi kalian jangan lupa untuk follow Instagram aku @veronikaong dan nyalain post notification-nya supaya kalian bisa dapat notification pas aku upload. Jadi kalian tuh nggak ketinggalan update aku pakai produk-produk yang udah aku unboxing ini. Oke guys, so that's all for today's unboxing. Tapi sebelum aku close video ini, aku mau giveaway buat kalian. Jadi di sini aku ada 2 ekstra produk, yaitu Aloe BHA Skin Toner sama Pyung Kang Yul Eye Cream. Nah, jadi nanti akan ada 2 pemenang. Caranya gimana supaya kalian bisa menangin giveaway ini? Caranya adalah alright guys, so that's all for today's video. Good luck, semoga kalian bisa menang giveaway-nya. Dan buat yang belum menang, please banget jangan baper ya, jangan marah-marah kalau nggak menang, karena yang namanya giveaway aku nggak mungkin bisa menangin semuanya. So yeah, this is the end of the video. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe, and I'll see you in the next video. Bye. Mwah.